los seev cev tej seb, qoj ib ce me ntsis, seev cev teb mus hauv tsheb, tej tsis laj laj nyob, tsaj qhov twg, tej tias peb tes tus no tus xu xiab ntsuav, laj nyob ces los tsaj ntsis hauv tsheb, los tev ntawd xim tsheb tej tsis sab sab, tej tsis nkees nkees, tus ib tug xu siab khua, laj nyob dhau ces los seev cev peb seb, qab mus ua xim tsheb dua seb no na. Sab tiag tiag, nkees tiag tiag na. Tus no yog kuv na yom. Zoo li no xwb na. Lub tsheb no ces yog thaum lawv hluav cab tuaj na, nyob rau sab Moos Muaj ntawd, coj tuaj ua si nyob rau hauv Phoos Vam no na. Ua mas sab tiag tiag, nkees tshaj plaws. Tus tsheb uas yus ua yuam tiav no, txhua hmub txhua lob, puab tag txhua hmub txhua lob, ob peb lwm, tsib rau lwm nkaus na, xib lub tsheb yuam tiav no tsis yooj yim kiag na. Ntawm no ces twb yog thaum uas kuv twb pab tau twb zoo nkauj na, ces twb los mus tsuag liab tau, tsuag liab ces tau no, no ces thaum tsuag liab tas rau ces twb tsuag xim hoo khwb rau na, xim dawb rau na, xim pos rau lawm. No ces ze qhov twb yuav tau, ces tsuag xim pos no tshooj rau xim liab uas li txhua ntawd. Tsuag tas thaum xim pos no ces yog tias nws tsis muaj huas li cas ces tshuab qhov npoos tej na yom, ces npaj tsuag ua theb rau xwb na. Lub tsheb yog ua no mas tsis yooj yim kiag na. Hnub no lawv coj tuaj ua du lug, kuv raug phaj qhov rooj tab sis tus tswv yuav ua du lug, vim tias xim tsis tshua zoo nkauj no ces nws toob kas ua du lug na. Ces yog xib xib no, thaum tsuag xim hoo phwb no tag no ces yog los tsuag xim theb rau na, tsuag tus xim xum xim xum rau na, tus xim dawb rau na. Thaum tsuag no mas ncho pas thiab tsw tiag tiag na, ua rau yus ces mob tau tag na. Thaum no ces yog thaum uas yus tsuag kiag tiav kiag los na, tsuag kiag laib xa le huj los na no, thaum tsheb tiav kiag los ces zoo no xwb na. Tshiab kawg thiab zoo nkauj los ntau na. Zoo nkauj kawg lub tsheb no na, cog hem luaib na. Lub tsheb no yog tsheb kiav na, tsuag xim dawb rau zoo nkauj kawg. Thaum no ces yog thaum tsuag tau tag ces los muab tev rau. Thaum tev no ces tsis pub yus cia tag kis mam tev na, tsuag kiag no ces tev kiag rau xwb, vim tias yus tsuag les kawj rau ces nws tag kis ces nws khov ces koj laws ces cov xim nws laws nrog los na. Ces koj tsuag tag nrho rau koj tau muab tev kiag no rau, nws thiaj tsis khov rau thiaj tsis nplaum na. Ces nws qhuav thaum koj tev los mus cov xim thiaj tsis laws na. Tsis dog dig na, lub tsheb yuav ua los tau zoo no sab kawg, nkees kawg na. Tib qho zoo no tseem tau tev thiab lo rau thiab laws thiab no thiab na. Yog yus tsis nplaum no yus hle kiag los yeej tau na. Nyob ntawm yus xwb. Nej yus xav hle tawm luag tau ces yus tim los tau. Nyob ntawm yus tus ua cov no na. Sab kawg na, tsis yooj yim na. Xav xav kuv ces mob laug tag, tab sis tsis ua cas, yus txoj hauj lwm ces yeej yog txoj no ces yus yeej ua thoo los mus na. Txawm hais tias yuav sab npaum cas los yeej ua kom tau li yom, vim tias yus tsis muaj dab tsi ua ne, ces qhov no ces los nyob ces los tev tau ces los seev cev teb los hu nkauj dog dig na. No ces kuv tso ib las phoos thiab, kuv mas ib tug neeg mas ua hauj lwm mas yuav tsum muaj las phoos nrog rawv na, tso rawv phoos tso rawv hluas nkauj, tso rawv ib co nkauj los lom zem thiab cov nkauj ceev ceev kuv na. Ces ua hauj lwm ces thiaj muaj a lus ua thiab na. Ho yog tias yus ua ces yus kho tsheb ces yog tsis muaj las phoos tso nkauj tej thiab no ces nkaus kuv nkees nkees tas zog na. Ho yog muaj las phoos ces koj kev ua tsheb tej koj los tsaj ib teb ib ob teb no thiab ces nkaus ib nyuag nquag zog. Tab sis xab phob ntawm kuv xwb, ho ntawm lwm tus xyov cas na. Kuv mas nyiam lom zem, kev ua las voos thiab, kev ho los mus kho tsheb thiab. Yam li kuv, koj mas nyiam lom zem thiab, kho tsheb ib pliag tseem tsaj ib pliag thiab. Tab sis tsis ua cas, lawv tsis rau siab kho tsheb ne, tab sis yus rau siab kho tsheb thiab, lab npam lus na, kom txhob nkees nkees thiab. No ces thaum ua kiag tau los ces zoo no xwb na. No ces thaum twb rhaub no qha tas los na, ces ntawm no ces los xev me ntsis npej rau na. Xev me ntsis npej rau thiab npej ho tshuav ho ntau, ces yuav tiav na hnub no na. Xev npej thiab pauv me ntsis xi rau, seb puas cas thiab na. No ces tau kiag no na. Lub tsheb ces piav kiag no lawm, tus tswv yog npaj tuaj cab mus xwb na. Xev hab ntau no ces npaj hu tus